see suurem siin on Rändpaikas. Me selgitame täna välja kolm reisi. Ja kell 11.15. Kell 11.15. Kell 11.30 on Lego-animatsioon, Scratch-animatsioon. Kell 2.00 on Lego-animatsioon toimuvas tehnika ja teie sumoroboti nimi on? On tal nimi ka või? Joonas Sumo. Läks. Ja kõiki tulemusi näeb ka jooksvalt robotika.ee kodulehe, nii et saate jälgida, kuidas meil ja teie parimal sõbrad ei pea olema valge joone peal. Mul ei ole tehtud. Hüpake nüüd rõõmu pärast. Thank you.
Okay, well.